Yesu aac, yie mbungv jienv hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeiz lungh ndiev nyei maanc mungv. Haaix zanc buatc hec, haaix zanc duqv haiz mbuoqc ong mbui, yiem kuv maaih lungh buatc Ziouv ceix nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maaih korv-fiqv, ninh nyei ndoh dorn njiec daaih tengx mienh teix zuiz, zuqc siou kouv naanc, dingc wuov ziepc nzaangc jauv weic yie. Yie dor-ziec Ziouv weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei hnoi, maaih nzaatc mbuic haih buangh lungh mingh. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix gueic njiec yiem ninh nza'hmien maaih ceng-hlo, aengx ceng ninh gorngv, Yie nyei Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv Yesu aac, yie baamz zuiz dorngc meih, kungx zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Ziouv, meih za'gengh dingc zuiz. Tov Ziouv hnyouv ndaauv maiv dungx gaengh mienh. Tov Ziouv Ziouv sortv guangc nzengc yie nyei zuiz, fiou nzengc yie nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh yie dongh zuiz-mienh, zoux hnyouv ndaauv bun jangx duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv, duqv siang ziangh maengc. Yiem Ziouv Yesu Giduc zoux maaih cing-nzengc, zoux waaic wuov deix mienh, maiv dungx ceng ganh zoux nyei orqv sic. Zoux zuiz nyei mienh maiv duqv kiv Tin-Hungh, maiv dungx mangc piex Ziouv nyei zien leiz. Zoux orqv sic gorngv benx kuv nyei sic, kuv sic benx orqv sic. Gorngv muangx benx njang, gorngv njang benx hmuangx. Ziux in benx gaamh, ziux gaamh benx in, naaiv nyungc zoux orqv zoux zuiz nyei mienh, gengh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yie cuotv seix daaih, yie benx domh zuiz-mienh. Yie zieqc duqv yie ganh zoux nyei zuiz. Yie zoux nyei zuiz gorngv cing-nzengc nyei Ziouv, yie nyiemv guangc yie zoux nyei orqv sic. Tov Ziouv korv-lienh guangc zuiz bun yie, Ziouv se ziepc zuoqv nyei. Giduc guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei nziaamv fiou mbuo cing-nzengc daaih, laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh zuiz-mienh, korv-lienh yie domh zuiz-mienh. Yie daux gaux yie nyei Tin-Hungh, Ziouv zoux yie wuonv nyei dorngx. Ziouv, meih zoux yie nyei la'bieiv. Yie kaux wuonv buoqc dauh Ziouv. Mienh gorngv oix zuqc hnangv norm nor biaux mingh taux wuov mbong, mangc mangc dorn ndoh zuqc baaic waaic. Kuv mienh haiz zoux haaix nyungc mbuo nyei gorn-ndoh yiem haaix, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc. Mbuo haih ginv daux gaux Ziouv. Ziouv nyei weic yiem cing-nzengc dorngx. Ziouv zaqc mangc mbuo baamh mienh. Ziouv zaqc kuv mienh caux orqv mienh. Ziouv hiuv mbuo zoux nyei sic. Kungx ei Ziouv nyei waac bun mbuo haih bungx hnyouv yiem Ziouv, weic maaih Ziouv zoux mbuo gorn-ndoqv. Mbuo haih kaux wuonv Tin-Hungh yiem maaih wuonv nyei lungh ndiev, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Ziouv zoux ndau kaux nyei dorngx. Mienh gorngv oix zuqc hnangv norm nor biaux mingh taux wuov mbong, mangc maah! Gorn-ndoqv zuqc baaic waaic. Kuv mienh haiz zoux haaix nyungc mbuo nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx qiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Mba'hnoi cuotv daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc jiex daaih, maiv gunv haaix nyungc yiem wuov ndaangc, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx qiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv nyei hnamv gengh jangx, Ziouv yaac gengh hnyouv ndaauv meih nyei mbuoqc hnaangx, jiex weic meih gengh longx. Weic meih zoux nyei nyungc-nyungc yie zanc-zanc ceng meih. Ziepc cing nyungc bun yie nyei hnyouv oix ceng meih. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx qiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Aengx taux wuov hnoi yie nyei qaqv hei jienv njiec liuz taux ziangh hoc yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. Ziepc cing hnyangx liuz aengx taux maanc gouv maanc doic. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx qiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Mbuo juangc jienv hoqc taux E^fe^so mv buonv sou oc. E^fe^so mv buonv sou naaic ninh gorngv taux meih mbuo naaic butv zoih, mv baac mv zeiz baamh gen nyei zoih. Mbuo butv duqv tin-dorngh nyei zoih weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Mbuo butv duqv mbuo Singx Lingh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo maaih. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux ih hnoi taux naaiv E^fe^so Sou da'nyeic zaang. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv benx yietc fingx mienh. Mv gunv gorngv mbuo haaix fingx yiem naaiv baamh gen, yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm guoqv, benx haaix setv haaix nzangh, gorngv haaix nyungc waac, se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, mbuo benx Yesu nyei mienh, benx yietc fingx hnangv naaiv. Ih hnoi nyei hoc-dauh benx yietc fingx mienh, E^fe^so Sou da'nyeic zaang 11 yiemc mingh taux 22 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou oc, yie doqc mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou fai mbuo mangc jienv guaix fang lingh duqv nyei. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou da'nyeic zaang 11 yiemc, Meih mbuo oix zuqc jangx jienv meih mbuo zinh ndaangc hnangv haaix nor. Meih mbuo cuotv seix m'daaih benx Janx, dongh Yiutai Mienh heuc maiv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh. Yiutai Mienh heuc ganh zoux jiex gaatv nyei leiz nyei mienh. Zoux cuotv liuz Yiutai Mienh, cuotv liuz I^saa^laa^en Mienh, nyungc-nyungc fingx heuc Janx, benx Janx. Oix zuqc jangx jienv. Wuov zanc meih mbuo maiv caux Giduc jiu tong, maiv duqv zoux I^saa^laa^en Mienh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh liepc ngaengc waac maiv maaih meih mbuo nyei buonc. Yaac mv daan gorngv ninh liepc ngaengc waac hnangv, meih mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv dorngx, yaac maiv maaih Tin-Hungh. Zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh, weic zuqc Giduc ganh bun i bung horpc hnyouv daaih, bun Yiutai Mienh caux Janx benx yietc fingx. Ninh longc ninh ganh nyei sin mietc nzengc nqenx jienv bun mbuo i bung maaih win nyei laatc. Ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc, dongh ninh mbuo nyei lingc caux leiz, weic bun i bung kaux ninh gapv jienv benx yietc dauh siang-mienh mi'aqv. Hnangv naaic bun i bung horpc hnyouv daaih. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mietc nzengc ninh mbuo i bung nyei win, bun i bung caux Tin-Hungh horpc hnyouv ziouc benx yietc fingx. 17 yiemc ninh gorngv, Giduc daaih zunh baengh orn nyei kuv fienx mbuox meih mbuo, dongh leih Tin-Hungh go nyei Janx yaac zunh mbuox yiem nitv Tin-Hungh fatv nyei Yiutai Mienh. Weic zuqc Giduc bun mbuo yietc zungv Yiutai Mienh caux Janx duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh mingh duqv taux Zaangc Diex nyei nza'hmien. Hnangv naaic, meih mbuo Janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Tin-Hungh bun meih mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daaux jienv yaac ceix jiez ninh benx Ziouv nyei singx dinc. Meih mbuo kaux ninh ziouc duqv caux ninh yietc zungv kaux ninh nyei mienh ceix jiez benx Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Hnangv nor, Ziouv Zaangc Diex, maiv gunv Janx fai mienh, maiv gunv benx haaix fingx, haaix nyungc waac, weic sienx Ziouv Yesu Giduc duqv benx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Singx Lingh yiem nyei dorngx, benx yietc fingx mienh, Yesu mienh, duqv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Ziouv aac, yie mbuo zueiz jienv naaiv. Ih zanc yie mbuo camv nyei benx Meiv Guoqv nyei baeqc fingx. Hnangv yiem I^gitv lungh ndiev hnangv benx Meiv Guoqv baeqc fingx naaic, ninh mbuo funx benx jienv nyei. Mv baac yie mbuo sienx Yesu nyei mienh gauh jienv jiex, se yie mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Ziouv aac, zinh ndaangc yie mbuo gengh leih go Tin-Hungh. Mv baac ih zanc yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc, weic Yesu Giduc nyei nziaamv yie mbuo duqv nitv fatv Tin-Hungh, duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh, duqv mingh taux Zaangc Diex nyei nza'hmien. Zaangc Diex, weic Yesu zoux nyei gong, yie mbuo mouz laanh mienh haih bungx laangc nyei mingh taux Ziouv nza'hmien. Maaih hnoi yie mbuo haih duqv caux Ziouv yiem Ziouv nyei nza'hmien yiem wuov tin-dorngh. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc zoux ziangx nyei gong gengh nzoih zunh aqv. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv E^fe^so mv buonv sou orqc, da'nyeic mv zaang naaiv orqc, mbuo jangx duqv nyei saah? Jiex daaih mbuo hoqc taux hnyouv orqc. Jiex daaih mbuo buatc Baulo ninh gorngv zinh ndaangc nyei maengc, ih zanc nyei maengc caux nqa'haav nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei maengc naaic hnangv haaix nor, ih zanc mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, nqa'haav hingv nyei maengc naaic hnangv nor. Baulo ninh porv mengh orqc, hnangv haaix nor haih duqv njoux. Ninh gorngv meih mbuo duqv njoux naaic, Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Tin-Hungh naaic ninh hnamv gorngv mbuo, ninh njoux meih mbuo. Baulo naaic bun mbuo buatc cing nyei orqc, mbuo hnangv haaix nor duqv njoux. Mbuo duqv njoux yiem zuiz, njoux weic ninh hnamv, njoux weic mbuo duqv ziangh maengc, njoux weic bun mbuo mv zuqc maaih mouz deic nyei orqc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih liuz sueih binc mbuo ziangh nyei naaiv baamh gen mv zeiz orqc. Ninh njoux mbuo cuotv daaih weic bun mbuo haih zoux kuv sic, haih zoux sic dongh ei Ging-Sou. Tin-Hungh mv zeiz njoux mbuo daaih liuz sueih binc mbuo ziangh, sueih binc mbuo zoux. Tin-Hungh njoux mbuo daaih bun mbuo ziangh doix-diuc ninh nyei waac Ging-Sou. Janx nyei waac gorngv mbuo zuqc yangh zic duqv, yangh puix duqv Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv E^fe^so Sou da'nyeic zaang 11 yiemc mingh taux 22 yiemc orqc. Baulo lengc jeiv nyei gorngv taux Yiutai Mienh. Yiutai Mienh caux Janx orqc, yiem siang-ngaengc waac nyei ziangh hoc orqc, taux ih zanc mbuo buatc orqc, mbuo buatc gengh mengh nyei. Mv gunv gorngv maaih nyungc domh nqaeqv jienv fingx naaic hnangv nor. Mv gunv haaix nyungc fingx baac maaih nyungc domh nqaeqv jienv nyei. Yietc fingx caux yietc fingx naaic ninh mbuo maaih nyungc domh nqaeqv jienv weic zuqc haaix nyungc? Yietc fingx caux yietc fingx naaic ninh mbuo mv nangc horpc. Da'hnangv yiem wuov gitv lungh ndiev nor, Yiutai Mienh caux Janx naaic ninh mbuo mv horpc. Yiutai Mienh ninh mbuo mangc mv jiex Janx weic zuqc Yiutai Mienh naaic Tin-Hungh ginv yie mbuo daaih fingx mienh. Meih mbuo naaic mv zeiz Tin-Hungh ginv daaih. Yie mbuo naaic maaih loz-ngaengc waac, mbuo naaic mv maaih. Ninh mbuo zungv corc mv caux nyanc hnaangx, mv juangc dieh nyanc hnaangx, ninh mbuo hnangv nor zoux. Yietc fingx caux yietc fingx naaic ninh mbuo maaih domh nqaeqv. Yietc nyungc mienh caux yietc nyungc mienh, yietc nyungc waac naaic maaih domh nqaeqv nyei. Mbuo buatc taux zoux yiem wuov gitv lungh ndiev naaic zoux gong nyei mienh caux gong-ziouv yaac maaih nyungc domh nqaeqv nyei. So maaih ziex nyungc nqaeqv jienv camv nyei bun mbuo mangc taux orqc. Hnangv zinh ndaangc nor mbuo buatc taux mv daan gorngv zoux nouh caux gong-ziouv maaih nqaeqv hnangv. Ih jaax hnoi mbuo buatc orqc, hnangv janx-baeqc caux janx-jieqv caux hnangv mbuo nyungc mienh mbuo heuc janx-siqv nor, mbuo naaic nyungc mienh naaic heuc janx-siqv nor. So mbuo maaih nyungc nqaeqv jienv nyei. Yietc fingx caux yietc fingx naaic ndongc haaix maaih nyungc sic nyei. Mv baac se gorngv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien sienx Tin-Hungh mienh orqc, nor mbuo haih nduqc nyungc naaic haih maaih horpc fim dongh eix hnangv. Mv zeiz naaic maaih nqaeqv jienv nyei. Yietc fingx naaic mangc yietc fingx ganh nyungc nyei. Mv baac kungx sienx Yesu Giduc, maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh naaic zeix baamh mienh daaih orqc, maaih jaax-zinh fih hnangv. Mv gunv gorngv baamh mienh naaic mv fih hnangv, mv baac Tin-Hungh zeix daaih naaic bun ninh mbuo maaih jaax-zinh fih hnangv. Mv gunv m'jangc m'sieqv, janx-jieqv janx-baeqc, mbuo naaiv mienh siqv fai orqc, mbuo heuc orqc Esie nyungc mienh naaiv, Tin-Hungh bun mbuo maaih jaax-zinh fih hnangv nyei, zieqv duqv gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, se benx duqv yietc fingx duqv. Mbuo sienx Yesu mienh mv gunv gorngv haaix setv haaix zanc haaix nyungc, mv baac mbuo benx yietc fingx mienh, benx Yesu nyei fingx, benx fai Yesu nyei mienh, tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mv gunv benx Janx, hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo benx janx-jieqv fai janx-baeqc fai, mbuo mienh nyei naaic gorngv jieqv siqv nor, mbuo mienh gorngv yie mangc daaih brown naaic nyei, mbuo Asian naaic ninh heuc jieqv siqv nor. So mbuo Asia fingx naaic, mbuo naaic yiem Ziouv nyei m'zing naaic, mbuo naaic benx Tin-Hungh naamh nyouz. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, yaac bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, fingx-fingx mienh ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo ganh fingx naaic gauh longx ganh fingx. Mv sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, weic naaiv mbuo mienh mv baac hnangv nor mbuo gorngv mbuo naaic Iu-Mienh, wuov deix naaic Janx nzengc aqv. Hnangv Yiutai nor, yie mbuo naaic Janx-Yiutai, wuov deix naaic benx Janx nzengc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, fingx-fingx mienh daaih hnangv nor gorngv nyei. Ninh mbuo daaih gorngv laaic duqv ninh mbuo fingx gauh longx. Weic naaic orqc, mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc hnangv nor, ziex fingx nyei hnangv nor, mv baac ziex fingx nyei sienx liuz Yesu. Sienx liuz Yesu orqc, ninh mbuo haih maaih dongh diuc hnyouv, haih benx orqc, haih benx yietc buonc. Dongh hnangv Ging-Sou gorngv nor, haih benx yietc fingx. Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mv gunv gorngv mbuo maaih ziex nyungc mienh, ziex setv, ziex nzangh, ziex fingx nyei orqc, mv baac mbuo mv dongh diuc hnyouv naaic gengh benx yietc nyungc dongh mun jiex bun Tin-Hungh nyei hnyouv orqc. Hnangv nor aqv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jauv, weic zuqc mv deix mienh sienx Tin-Hungh daaih, maaih deix Janx sienx daaih, maaih deix Yiutai sienx daaih, ninh mbuo mv horpc fim dongh eix. Weic zuqc mv deix Yiutai mienh gorngv, yie mbuo naaic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, mv deix naaiv Tin-Hungh heuc nzuonx daaih nyei mienh, Janx orqc, liuz ninh mbuo mv horpc doic. Baulo gorngv mbuox ninh mbuo nor, naaiv naaic se gorngv mbuo hnangv nor zoux naaic, yietc nyungc bun mun jiex Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv se gorngv mbuo beiv taux mbuo ganh baamh mienh hnangv nor. Hnamv mangc gaax mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo maaih fu'jueiv orqc, mbuo maaih zoqc nyei. Hnangv yie mbuo nor, yie mbuo maaih buo laanh hnangv, maaih buo laanh fu'jueiv hnangv orqc, fai buo muoz fu'jueiv hnangv. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv dongh diuc hnyouv, ninh mbuo mv horpc fim dongh eix, mbuo hnamv gaax ninh mbuo ndongc haaix kuonx mbuo domh mienh nyei hnyouv. Mbuo hnamv gaax mbuo nyei fu'jueiv orqc, zorqv mbuo nyei fu'jueiv mv horpc fim dongh eix, i buo dauh hnangv, mv baac mv horpc fim dongh eix naaic kuonx gorngv mbuo nyei hnyouv mv fungc aqv. Mv dauh caux mv dauh mv horpc orqc, fai mv dauh caux mv dauh mv jiu tong. Mbuo hnamv gaax sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo maaih ziex nyungc mienh, ziex fingx mienh, ziex nyungc waac yiem ziex norm deic-bung. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei tin-dorngh nyei baeqc fingx, benx Yesu nyei mienh, mv baac mbuo mv horpc fim dongh eix, mv maaih haaix nyungc zoux duqv bun Tin-Hungh orqc, mun taux naaic hnangv nor. Yesu ninh tengx sai-gorx. Weic naaiv Yesu orqc, ninh tengx sai-gorx mbuo daux gaux ziex nyungc nyei, mv baac yietc nyungc jienv jiex nyei ninh daux gaux hnangv nor. Yesu tengx ninh sai-gorx mbuo daux gaux yiem Yo^han Sou 7 zaang 11 yiemc mingh taux 21 yiemc, mingh taux 23 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Tov Die bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Aa Die aah! Tov bun ninh mbuo caux mbuo juangc maengc ziangh, hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor, baamh mienh ziouc sienx Die paaiv yie daaih. Die ceix bun yie nyei njang-laangc, yie ceix bun ninh mbuo mi'aqv, weic bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv, hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv nor. Yie caux ninh mbuo juangc maengc ziangh, hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor, weic oix bun ninh mbuo yietc zungv za'gengh dongh diuc hnyouv nzengc. Lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv Die paaiv yie daaih, yaac hiuv duqv Die hnamv ninh mbuo hnangv Die, Die hnamv ninh mbuo hnangv Die hnamv yie nor. Yesu gorngv oc, Yesu nyei daux gaux ninh gorngv, bun ninh nyei gong-zoh mbuo, bun ninh sai-gorx mbuo dongh diuc hnyouv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Yesu caux Zaangc Diex, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh naaic ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Se gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv. Ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Singx Lingh bun sienx Tin-Hungh nyei mienh, duqv Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, duqv siang-maengc nyei mienh, benx siang-zeix daaih nyei mienh, yiem Yesu oc, fai gorngv benx Yesu nyei mienh, mv gunv benx haaix setv, haaix nzangh, haaix fingx, haaix norm deic-bung, gorngv haaix nyungc waac, ninh mbuo benx Yesu nyei mienh, yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh. Mv maaih haaix nyungc nqaeqv nyei mienh. Mbuo benx yietc fingx Yesu nyei mienh, tin-dorngh nyei baeqc fingx, Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, yietc fingx. Naaiv mv zeiz gorngv yiem naaiv baamh gen aqv, mbuo ziex fingx ziex fingx, mbuo ganh Iu-Mienh mbuo zungv gorngv mbuo maaih 12 fingx oc. Ninh mv zeiz gorngv taux naaic, ninh gorngv leiz se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, yietc fingx hnangv. Hnangv naaic mbuo mangc muonc deix oc, ih hnoi da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux zinh ndaangc Janx ninh mbuo leih go Tin-Hungh. E^fe^so Sou da'nyeic zaang 11 yiemc taux 12 yiemc. Ninh gorngv taux mbuox mbuo, Janx naaic ninh mbuo, mv deix Janx naaiv zinh ndaangc naaic ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv zinh ndaangc mbuo Janx naaic mbuo leih go Tin-Hungh oix mbuo jangx jienv naaic. E^fe^so Sou da'nyeic zaang 11 mingh taux 12 ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc jangx jienv. Jangx jienv joux waac, mbuo zuqc jangx jienv. Oix zuqc jangx jienv haaix nyungc? Jangx jienv meih mbuo zinh ndaangc hnangv haaix nor. Maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo mv jangx taux zinh ndaangc. Mbuo buatc mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo leih go Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv jangx taux zinh ndaangc mbuo ganh nyei maengc nor, mbuo mangc ninh mbuo ganh nyungc nyei. Mv baac se gorngv mbuo jangx taux mbuo ganh nyei maengc zinh ndaangc dongh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo gauh maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo, mbuo gauh maaih hnyouv oix mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Ninh gorngv jangx taux hnyouv, meih mbuo cuotv seix daaih m'daaih benx Janx. Mbuo naaic benx Janx oc, Yiutai Mienh heuc ninh mbuo benx Yiutai Mienh. Wuov deix naaic benx Janx nzengc. Cuotv liuz Tin-Hungh ginv wuov fingx mienh, I^saa^laa^en Mienh, yietc zungv benx Janx nzengc. Dongh Yiutai Mienh heuc mbuo mv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh. Mbuo mv fingx nor, mbuo mv maaih caux Tin-Hungh jiu tong mienh. Mv deix Janx naaiv ninh mbuo mv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh. Yiutai Mienh zungv heuc ninh mbuo, Yiutai Mienh naaic heuc ninh mbuo ganh oc, I^saa^laa^en Mienh heuc ninh mbuo ganh, yie mbuo naaic benx jiex gaatv nyei leiz, mbuo naaic mv zeiz jiex gaatv nyei leiz nyei mienh. Ninh gorngv mbuo zuqc jangx jienv, wuov zanc meih mbuo mv caux Tin-Hungh jiu tong, mv duqv zoux I^saa^laa^en Mienh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh liepc ngaengc waac daaih laengz bun nyei, maiv maaih mbuo mv maaih buonc. Meih mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih Tin-Hungh. Mv maaih camv gormx fungc aqv. Mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, mbuo gengh mv maaih camv gormx fungc aqv. Yiem naaiv E^fe^so Zingh nyei mienh, mbuo zuqc jangx jienv oc. E^fe^so Zingh nyei mienh naaic, ninh mbuo benx Janx nyei jiu-baang. Camv nyei benx Janx oc. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux mv zeiz Yiutai Mienh. Ninh mbuo hiuv duqv zinh ndaangc naaic Tin-Hungh hnangv haaix nor caux Yiutai Mienh liepc ngaengc waac. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mv deix Yiutai Mienh naaic hnangv nor jiu tong, ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic zinh ndaangc mbuo mv maaih hnangv nor, mbuo mv duqv hnangv nor. Wuov nzunc hnoi nor, Ging-Sou naaic ninh mengh nyei oc, bun nqoi daaih mbuo baamh mienh naaic, mbuo buatc taux yiem Ging-Sou naaic bun taux i fingx hnangv oc, benx Yiutai Mienh, dongh Tin-Hungh ginv wuov fingx mienh, caux Janx oc, yietc zungv cuotv liuz Yiutai Mienh, yietc zungv cuotv liuz I^saa^laa^en Mienh, mbuo benx Janx nzengc. Mbuo Iu-Mienh naaiv oc, yiem I^saa^laa^en Fingx naaic ninh mbuo funx mbuo benx Janx wuov fingx. Hnangv da'yietv Ko^lin^to Sou da'ziepc zaang 30 yiemc gorngv, maiv dungx zoux haaix nyungc bun Yiutai Mienh fai Janx fai Tin-Hungh nyei jiu-baang haih baamz zuiz. Ging-Sou naaic ninh bun taux Tin-Hungh ginv fingx mienh, I^saa^laa^en Mienh, Yiutai Mienh, mv deix zungv naaiv benx Janx nzengc. Cuotv liuz Tin-Hungh ginv wuov deix naaic yietc zungv benx Janx nzengc. Mbuo mienh aqv, Yiem ninh mbuo m'zing naaic ninh mbuo funx benx mv zeiz Tin-Hungh ginv nyei fingx, benx Janx nyei fingx, benx mv jiex gaatv nyei mienh. Ei Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv. Mv baac orqc, Ging-Sou naaic ninh bun nqoi, ninh bun nqoi daaih hnangv nor benx fingx, mv baac ninh mv bun nqoi benx mienh, mienh laanh orqc. Mv baac ninh mv bun nqoi benx mienh laanh hnangv Lomaa Sou 10 zaang 11 yiemc mingh taux 13 gorngv, weic zuqc Yiutai Mienh caux Janx fih hnangv nyei, maiv ganh nyungc. Bun nqoi benx fingx, mv baac mv bun nqoi benx mienh laanh. Maaih haaix nyungc ganh nyungc orqc? Yietc zungv juangc dauh Ziouv zaangc. Mv daan hnangv ninh gorngv dongh zoux maanc mietc nyei Ziouv wuov dauh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Maaih eix leiz gorngv zeiz nyei lorqc, mbuo bun nqoi daaih hnangv nor benx fingx hnangv nor orqc. Mv baac mbuo daaih lorz Tin-Hungh naaic, mouz laanh mienh fih hnangv nzengc. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc orqc, longc Tin-Hungh waac gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo ziangh mbuo maengc gan longx Tin-Hungh. Mv deix zungv naaiv mv gunv haaix fingx mienh baac, ninh mbuo zuqc fih hnangv nyei. Ninh mbuo zuqc zieqv duqv mv daaih gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv hnangv. Ninh mbuo zuqc sienx kuv fienx, sienx Ging-Sou nyei waac, oix zuqc mbuoqc Ging-Sou, oix zuqc muangx Ging-Sou waac fih hnangv nyei hnangv naaic orqc. Naaiv bun mbuo mangc taux ninh gorngv heuc mbuo jangx jienv haaix nyungc, ninh gorngv jangx jienv ziex nyungc nyei, jangx jienv zinh ndaangc Janx naaic maiv maaih Tin-Hungh nyei waac. Janx naaic maiv maaih, mbuo jangx duqv orqc, Yesu gorngv mbuox Saa^maa^lie Janx-muangz orqc, meih maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh nyei. Mv deix I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih hnyouv zaangc. Mv baac yiem naaiv mingh meih oix zaangc Tin-Hungh oix zuqc maaih hnyouv ei zien leiz. Meih maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh mv baac mv maaih Ging-Sou nyei waac, meih mv haih hnangv zaangc orqc, meih mv hiuv duqv hnangv zaangc. Weic naaiv orqc, ninh gorngv mv deix Janx naaiv orqc, zinh ndaangc mbuo mv maaih Ging-Sou. Mbuo jangx jienv zinh ndaangc naaic, mbuo mv maaih Tin-Hungh, mv maaih Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou naaic hnangv yie gorngv nor, bun mbuo mangc taux ninh gorngv jangx jienv zinh ndaangc mbuo mv duqv Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux mbuo. Ninh mbuo mv zeiz I^saa^laa^en Mienh nyei fingx, mv zeiz I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en caux Yiutai naaic fih hnangv nyei oc. Se deix baav yie gorngv mingh gorngv daaih, yie tiuv mingh tiuv daaih, mv baac daaih dongh wuov deix I^saa^laa^en fai Yiutai naaic daaih dongh wuov deix, daaih dongh wuov joux waac. I^saa^laa^en Mienh fai gorngv Yiutai Mienh naaic daaih dongh wuov joux waac, daaih dongh eix leiz gorngv taux daaih dongh wuov deix fingx, Tin-Hungh ginv nyei fingx. Naaiv mbuo buatc nyei, mv deix Janx naaiv ninh mv jiex gaatv. Ninh mv duqv jiex gaatv maaih eix leiz gorngv jiex gaatv naaic benx mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei orqc? Jiex gaatv naaic benx liepc ngaengc waac. Tin-Hungh mv duqv caux mbuo liepc ngaengc waac. Mbuo mv maaih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Kungx I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh caux ninh mbuo maaih liepc ngaengc waac. Jiex gaatv naaic benx yietc nyungc mbiuv gorngv caux ninh mbuo maaih liepc ngaengc waac. Mv baac Baulo gorngv mbuox Janx orqc, yiem Ko^lo^si Sou 2 zaang 11 yiemc ninh gorngv, mbuo mv maaih dongh sin zaangc jiex gaatv, mv baac weic mbuo sienx Tin-Hungh. Ninh hnangv naaiv gorngv, Ko^lo^si Sou 2 zaang 11 ninh gorngv, meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo sienx Yesu nyei, naaiv maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh orqc, caux Yesu juangc maengc ziangh naaic sienx ninh, ziouc jiex liuz gaatv nyei leiz mi'aqv. Yiutai Mienh naaic ninh mbuo gengh zien jiex sin zaangc nyei gaatv nyei leiz orqc. Mv baac mbuo Janx naaic, weic mbuo sienx Yesu Giduc, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo jiex liuz gaatv nyei leiz mi'aqv. Maiv zeiz mienh nyei buoz gaatv, se Giduc ganh tengx meih mbuo gaatv weic bun meih mbuo jaiv ndutv meih mbuo baamz zuiz nyei sin. Naaiv mv zeiz sin zaangc gaatv, naaiv lingh wuonh nyei gaatv orqc. Jiex gaatv naaic benx liepc ngaengc waac hnangv nor, bun mbuo taux mbuo hnangv nor. Ninh gorngv jangx jienv, Janx naaic ninh mbuo mv duqv caux Tin-Hungh liepc ngaengc waac. Oix zuqc jangx jienv, Janx naaic maiv duqv caux Giduc jiu tong. Janx maiv duqv hnangv Yiutai nor duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 9 zaang 4 yiemc taux 5 yiemc gorngv, Tin-Hungh duqv caux ninh mbuo laengz jiex camv nyungc waac, yaac bun leiz-latc ninh mbuo. Naaiv Baulo gorngv taux Yiutai Mienh orqc. Liuz bun mbuo beiv mangc taux Janx nor mbuo hiuv duqv aqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor zaangc Tin-Hungh, yaac zipv liuz ninh laengz nyei waac. Ninh mbuo se zoux maaih mengh dauh wuov deix ong-taaix nyei zeiv-fun. Giduc cuotv seix benx baamh mienh, yaac yiem ninh mbuo buonv cuotv daaih. Zuangx mienh oix zuqc yietc liuz ceng Tin-Hungh, dongh gunv maanc gouv maanc doic. Aamen. Baulo gorngv mbuo Yiutai Mienh, mbuo maaih Ging-Sou nyei waac, mbuo duqv caux Tin-Hungh jiu tong, Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux mbuo, mbuo maaih nzengc mv deix zungv. Mv baac Janx naaic ninh mv maaih. Janx naaic zinh ndaangc ninh mv duqv caux Tin-Hungh jiu tong hnangv nor. Janx orqc, hnangv nor, ninh gorngv oix zuqc jangx jienv. Ninh mbuo mv duqv zoux I^saa^laa^en nyei baeqc fingx. Mv fingx mienh orqc, Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih. Yiem Apc^laa^ham Tin Deic Douh Sou 12 zaang ginv daaih benx yietc fingx mienh. Tin-Hungh longc mv fingx mienh bun lungh ndiev mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh ginv Yiutai Mienh caux ninh mbuo liepc ngaengc waac benx yietc fingx, bun ninh mbuo maaih lingc, bun ninh mbuo maaih leiz, yaac ceix fuqv bun ninh mbuo. Janx naaic ninh mbuo haih daaih zaangc Tin-Hungh nyei oc, yiem loz-ngaengc waac naaic. Ninh mbuo haih daaih zaangc Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv haih benx Yiutai Mienh. Ninh mbuo mv haih benx Yiutai nyei fingx. Ninh mbuo mv duqv benx I^saa^laa^en nyei fingx. I^saa^laa^en se Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv zeiz Janx. Mv daan hnangv, ninh gorngv ninh mbuo mv duqv caux Tin-Hungh liepc ngaengc waac. Janx duqv zipv buonc Tin-Hungh nyei fuqv nyei, mv baac mv duqv zipv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac caux ninh mbuo. Mbuo baamh mienh oc, mbuo duqv buonc ih jaax hnoi mbuo zoux Janx naaiv oc, mbuo duqv Apc^laa^ham nyei fuqv oc. Hnangv Tin Deic Douh Sou 12 zaang naaic, mbuo buatc ninh mbuo nyei fuqv liouc tong Yesu Giduc bun taux mbuo nyei, mv baac mbuo mv duqv Tin-Hungh liepc ngaengc waac, laengz ngaengc waac caux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh mv zeiz caux Janx nyei fingx liepc ngaengc waac, mv baac mbuo duqv dongh Tin-Hungh nyei liepc ngaengc waac caux I^saa^laa^en Mienh nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo zuqc jangx jienv naaic. Ninh mbuo, ninh gorngv Janx oc, ninh mbuo maiv maaih oc, mbuo mv maaih buonc, maiv lamh hnamv dorngx. Hnangv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 13 yiemc taux 18 yiemc oc, mv sienx Tin-Hungh naaic, mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Ninh gorngv nyei leiz naaic, sorng mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh naaic, mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Mbuo maengc hnangv nor hnangv fai? Mv hnangv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem loz-ngaengc waac, ninh mbuo zuov jienv Yesu aengx oix daaih. Mv baac Yesu daaih taux maaih camv nyei mv zipv ninh mbuo oc, ninh mbuo fingx naaic. Yesu gorngv, Yie daaih lorz yie mienh, mv baac yie mienh mv zipv yie. Mv baac haaix dauh zipv yaac sienx kaux yie wuov deix, Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic mbuo buatc taux mbuo zoux Janx naaiv, mbuo duqv zipv buonc Tin-Hungh nyei fuqv weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo mv maaih buonc hnangv oc, mbuo buatc taux mv hnangv I^saa^laa^en Mienh maaih lamh hnamv hnangv weic zuqc ninh mbuo zuov jienv Yesu Giduc, mv baac mbuo yaac duqv buonc weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh nor. Ging-Sou gorngv Janx mv maaih Tin-Hungh wuov zanc naaic, ninh mbuo oix zaangc nyungc nyei oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv mouz laanh baamh mienh oix zaangc nyungc nyei. Ninh mbuo oix zaangc nyungc dongh gauh hlo ninh mbuo, gauh hlang ninh mbuo, gauh henv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo mv zaangc zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv daaux nzuonx ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo Janx naaic hnangv nor, cuotv liuz I^saa^laa^en Mienh, Janx naaic camv nyei ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Janx naaic ninh mbuo mv hiuv duqv zien wuov dauh Ziouv oc. Hnangv Singx Nzung Sou 115 zaang da'hmz yiemc taux da'betv yiemc ninh gorngv ninh mbuo zaangc miuc-fangx. Ninh mbuo nyei miuc-fangx se longc jiem longc nyaanh zoux daaih, se mienh nyei buoz zoux cuotv daaih nyei. Naaiv deix miuc-fangx maaih nzuih mv baac maiv haih gorngv waac, maaih m'zing mv baac mangc mv buatc, maaih m'normh mv baac muangx mv haiz, maaih mba'zorng mv baac maiv haih homv, maaih buoz mv baac maiv haih huo, maaih zaux mv baac maiv haih yangh. Ninh mbuo nyei jangx-hoh yaac maiv haih cuotv qiex mbui. Zoux naaiv deix miuc-fangx nyei mienh ziouc hnangv naaiv deix miuc-fangx nor. Da'faanh kaux miuc-fangx nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Singx Nzung Sou 115 zaang da'hmz yiemc taux da'betv yiemc mbuo buatc nqaengc nyei oc. Ninh mbuo mv zaangc zien wuov dauh Ziouv, ninh mbuo zaangc zienh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv naaic hnangv naaic aqv. Mbuo buatc lorqc, mienh ih zanc mbuo buatc lungh ndiev buangv nzengc mienh, ninh mbuo longc buoz diu doz nanv daaih nyei hieqv fai dongh fai, ninh mbuo gueic jienv wuov baaix. Zoux jienv deix zienh hnangv jangx maaih m'zing mv baac mangc mv buatc, maaih m'normh mv baac muangx mv haiz, maaih jaang mv baac maaih jaang-hoh fai maaih haaix nyungc mv haih tauv qiex. Ninh gorngv nyei eix leiz mv haih gorngv waac, maaih nzuih mv baac mv haih gorngv waac, weic zuqc ninh mbuo zaangc zienh. Weic naaiv oc, Yesu ninh bun Janx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo buatc oc, naaiv ndaauv nyei E^fe^so Sou da'nyeic zaang 13 yiemc mingh taux 18 yiemc. Janx zinh ndaangc naaic ninh mbuo mv maaih ziex nyungc nyei oc. Mv maaih Tin-Hungh, mv maaih liepc ngaengc waac, mv maaih Ging-Sou, mv maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Mv baac ih zanc oc, Yesu bun Janx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. E^fe^so Sou da'nyeic zaang 13 yiemc. Zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh. Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax oc. Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo zuiz-mienh caux Tin-Hungh haih horpc hnyouv. Mv daan gorngv bun mbuo zuiz-mienh caux Tin-Hungh haih horpc hnyouv, mv baac bun dongh Janx Yiutai Mienh caux Janx aengx haih horpc hnyouv fih hnangv nyei. Zinh ndaangc naaic mbuo buatc taux ninh gorngv zinh ndaangc Janx leih go Tin-Hungh. Leih go Tin-Hungh naaic mbuo mv sienx Tin-Hungh orqc, mv baac ih zanc orqc mbuo nitv fatv Tin-Hungh weic Yesu nyei nziaamv. Naaiv 13 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv jienv mengh nyei orqc, ninh gorngv, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh caeqv nqoi mbaeqc wuov kuaaiv ndie orqc. Zinh ndaangc naaic mbuo buatc yiem Loz-Ngaengc Waac mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc orqc, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo haih bieqc duqv norm dorngx, mv baac Janx oix mingh zaangc Tin-Hungh naaic ninh mv haih bieqc duqv, ninh mbuo zuqc yiem Janx nyei dorngx hnangv. Maaih kuaaiv njongc, maaih kuaaiv laatc nqaeqv jienv ninh mbuo nyei, ninh mbuo, mv baac Yesu Giduc zoux nyei gong orqc, caeqv nqoi naaic laatc nyei gaengh bun Janx caux Yiutai Mienh orqc haih maaih jiu tong. Yiem Yiutai Mienh nyei zaangc Tin-Hungh nyei biauv orqc, maaih hnangv gorngv wuov ginv lungh ndiev naaic maaih njongc maaih laatc nyei. Mv baac Yesu naaic ninh caeqv nqoi naaic mi'aqv. Yesu zoux nyei gong naaic ninh caeqv nqoi naaic liuz bun ninh mbuo orqc mv zuqc maaih naaic nqaeqv. Zinh ndaangc wuov ginv lungh ndiev naaic, Yiutai Janx fai gorngv I^saa^laa^en Mienh naaic caux Janx naaic mv zorpc. Mbuo buatc Bide gorngv wuov, ninh mbuo nyanc hnaangx ninh mbuo zungv mv zorpc nor. So wuov zuqc hnoi ninh mbuo zaangc Tin-Hungh naaic ninh mbuo mv haih zorpc wuov ginv lungh ndiev orqc. Naaiv nor mbuo buatc mv gunv gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv haih zorpc nor, ninh mbuo eix leiz ninh mbuo hnangv nor gorngv orqc. Yesu zoux nyei gong caeqv nqoi mv njongc laatc fai gorngv mv njongc, mv kuaaiv njongc naaiv orqc, mv bun maaih haaix nyungc nqaeqv, bun zuiz-mienh haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, liuz bun zuiz-mienh ganh caux zuiz-mienh doic yaac haih horpc hnyouv. Naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mv baac yiem 14 yiemc gorngv, weic zuqc Giduc ganh bun i bung horpc hnyouv daaih, bun Yiutai Mienh caux Janx benx yietc fingx. Ninh longc ninh ganh nyei sin mietc nzengc, nqenx jienv ninh mbuo i bung maaih win nyei laatc. Zinh ndaangc naaic mbuo buatc orqc, hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo fingx naaic, ninh mbuo mingh zaangc Tin-Hungh juangc norm biauv mv baac ninh mbuo zuqc yiem ganh norm dorngx, ganh qongx. Ninh mbuo maaih ziex nyungc nqaeqv jienv. Yesu zoux nyei gong bun Yiutai Mienh caux Janx benx yietc fingx. Naaiv mv zeiz gorngv, mv zuqc hnoi naaiv mv deix mienh naaiv ninh mbuo benx yietc fingx mi'aqv, zorqv Janx daaih zorpc benx I^saa^laa^en benx yietc fingx mienh, mv zeiz eix leiz hnangv nor. Yesu zoux nyei gong naaic mv daan gorngv bun zuiz-mienh haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv, mv baac ninh zoux nyei gong naaic bun Yiutai Mienh caux Janx haih horpc hnyouv, haih mv maaih nqaeqv orqc, weic ninh mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic ninh mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, benx jiu-baang Tin-Hungh nyei sin, dongh duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh. Naaiv ninh mbuo gorngv taux yietc fingx naaic, tin-dorngh nyei fingx fai gorngv Yesu nyei mienh. Ih jaax hnoi nor mbuo gorngv taux gorngv mbuo benx Yesu mienh naaic, mbuo laaic duqv mv jaaix. Zien sic naaic, duqv norm mbuox gorngv Yesu mienh naaic benx jaaix jiex nyei mengh dongh mbuo maaih nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic duqv mienh heuc ninh mbuo benx Yesu nyei mienh fai gorngv benx Yesu sai-gorx fai gorngv benx Yesu nyei mienh, gan Yesu mienh naaic gengh jaaix gorx bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zungv ndaam jienv ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo zungv laengz diev daic weic mv norm mengh. Mv zeiz gorngv hnangv ih zanc nor mbuo gorngv funx benx zanc nyei gorngv, yie mbuo benx Yesu nyei mienh. Mbuo gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx naaic gengh jaaix gorx, weic zuqc hnangv pou-tong nor maaih deix mienh mbuo gorngv, o, yie mbuo benx Meiv-Guoqv nyei baeqc fingx. Mbuo laaic duqv gorngv naaic nongx haic, benx tin-dorngh baeqc fingx naaic gengh jaaix jiex bun mbuo. Naaiv haaix nyungc orqc, ninh gorngv taux, ninh gorngv ninh longc ninh ganh nyei sin mietc nzengc nqenx jienv bun i bung maaih laatc nyei orqc, fai gorngv maaih njongc nyei. Yesu zoux nyei gong naaic koi nqoi daaih bun mbuo, mv gunv haaix fingx mienh. Nzunc baav naaic mbuo mingh wuic nor mbuo buatc orqc, ziex ziepc fingx nyei, feix hmz ziepc fingx nyei juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Gengh nongx gorx, mv zeiz Tin-Hungh zoux nyei gong, mv zeiz Yesu zoux nyei gong, mv zeiz Yesu naaic mv haih gorngv mv deix fingx mienh haih zorpc jienv. Mbuo loc haiz taux Janx gorngv orqc, wuov mbuo buatc Russia caux Ukraine mborqv jaax nor, mborqv duqv lauh haic, zinh ndaangc dongh ninh koqv jiez gorn mborqv orqc, doix jienv yie mbuo mingh wuov ndiev wuic. Mingh ndiev wuic orqc, yie mbuo zueiz jienv orqc, yie wuov ndaangc buatc maaih nyungc Russian Janx, yie nqa'haav nqaang buatc maaih Ukraine Janx, ninh mbuo haih juangc jienv yie wuov daux gaux. Wuov ninh mbuo deic-bung orqc mborqv jaax, mv baac ninh mbuo daaih taux naaiv wuic daaih ninh mbuo haih juangc jienv yie naaic daux gaux weic haaix nyungc orqc? Weic Yesu Giduc. Bun ninh mbuo i bung orqc benx win nyei mienh haih horpc daaih. Cuotv liuz naaic orqc, mbuo buatc baamh mienh aeqv, yietc fingx caux yietc fingx, yietc setv caux yietc setv, yietc nzangh caux yietc nzangh, yietc nyungc waac caux nyungc waac, maiv haih maaih horpc, maiv haih dongh horpc fim dongh eix cuotv liuz Yesu Giduc zoux nyei gong. Weic naaiv 15 yiemc ninh gorngv ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc, dongh ninh mbuo nyei lingc caux leiz, weic bun i bung kaux ninh gapv jienv benx yietc dauh siang-mienh mi'aqv. Hnangv naaic i bung horpc hnyouv daaih. Naaiv nor mbuo buatc taux Yesu zoux nyei gong bun Yiutai caux Janx haih juangc jienv benx yietc norm sin eix leiz naaic hnangv nor oc. Benx Yesu nyei sin jiu-baang, jiu-baang naaic benx Yesu nyei sin. Weic Yesu zoux nyei gong naaic, mv gunv gorngv Yiutai Janx fai oc, Yiutai ninh mbuo sienx Yesu, mbuo Janx mbuo sienx Yesu, mbuo haih benx Yesu Giduc nyei sin. Giduc nyei sin fai gorngv jiu-baang gengh aqc bun Yiutai Janx oc. Naaiv naaic aqc gorngv bun Yiutai nyei Janx fai I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc ninh mbuo zinh ndaangc naaic ninh mbuo benx Tin-Hungh ginv nyei fingx. Corc mbuo doqc Lomaa Sou mbuo buatc nyei oc, yie mbuo naaic Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, ninh mbuo gorngv ziex nyungc nyei oc, ninh mbuo doix-dekc Yesu wuov oc. Ih zanc oc, mbuo buatc taux ih zanc Yesu liepc jiu-baang. Zinh ndaangc naaic yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh longc I^saa^laa^en Mienh bun mienh haih hiuv duqv taux Tin-Hungh. Ih zanc yiem siang-ngaengc waac Tin-Hungh longc jiu-baang bun mienh haih hiuv duqv taux Tin-Hungh. Ih zanc Tin-Hungh, Yesu liepc jiu-baang. Corc mbuo doqc Lomaa Sou naaic mbuo buatc Yiutai Mienh naaic ninh mbuo gengh mv buangv hnyouv aqv oc. Weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor zoux, ninh mbuo hnangv nor gorngv nyei, haaix jangx Tin-Hungh mv baengh fim bun taux ninh mbuo nor. Weic zuqc naaiv se mv gaengh mbiaangx yangh oc. Yiem da'faam oc, E^fe^so Sou da'faam zaang wuov, Baulo gorngv naaiv mv gaengh mbiaangx yangh nyei sic. Yie gorngv mbuox mbuo naaiv, mbuo kov hiuv duqv da'yietv jiex nzunc hnangv nor. Bun ninh mbuo aqc duqv bun ninh mbuo zipv gorngv, ov, ih zanc Tin-Hungh longc jiu-baang zoux Tin-Hungh gong hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc oc, yiem 15 yiemc ninh gorngv, ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc, dongh ninh mbuo nyei lingc caux leiz. Zoux haaix nyungc oc? Mv deix i fingx mienh oc, Tin-Hungh nyei baeqc fingx, Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh caux Janx naaic maaih sic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc maaih leiz-latc oc. Yiem loz-ngaengc waac naaic, mv deix i bung oc, ninh mbuo weic zuqc haaix nyungc oc? Bun ninh mbuo maaih sic hnangv nor, weic zuqc Janx oc, Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei leiz-latc. Nor ninh mbuo ei jienv leiz-latc nor, ninh mbuo mv haih caux Janx maaih jiu tong, haih horpc ninh mbuo. Weic bun i bung kaux benx oc, benx siang zeix daaih nyei mienh. Hnangv naaic mv deix i bung haih horpc daaih oc. Baulo ninh porv mengh naaic hnangv nor, Yiutai Mienh caux Janx naaic hnangv nor haih duqv siang-yungz jiex daaih. Mbuo siang-yungz jiex daaih mbuo se haih horpc hnangv, mv zeiz nor mbuo mv haih horpc oc. Ninh gorngv weic zuqc mbuo Yiutai Mienh mbuo ei jienv lingc, ei jienv leiz, ei jienv mbuo nyei leiz-latc. Yesu ninh gorngv ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc. Mv deix leiz-latc naaiv ninh mbuo ziec nyei leiz-latc, nyanc nyei leiz-latc oc. Mv zeiz Ging-Sou nyei leiz-latc, mv baac ziec nyei leiz-latc, nyanc nyei leiz-latc. Weic zuqc ninh mbuo fingx naaic ninh mbuo nyanc naaic ninh mbuo mv haih caux mv deix mienh nyanc. Mv nyungc naaiv ninh mbuo mv haih nyanc. Ih zanc mbuo mingh I^saa^laa^en naaic, maaih jauv mienh daaih hnangv nor, meih nyanc mv nyungc meih zuqc yiem mv qongx, meih nyanc mv nyungc meih zuqc yiem mv qongx, meih mv haih caux mv deix mienh juangc nyanc. Ziec nyei ga'naaiv oc, ninh mbuo maaih ninh mbuo ziec nyei ga'naaiv. Zoux Yesu oc, ninh gorngv ninh hnangv nor, ninh ganh nyei sin guangc mv deix Yiutai Mienh nyei leiz-latc, dongh bun ninh mbuo lingc. Naaiv maaih deix mienh gorngv, o, hnangv nor loz-ngaengc waac maaih ziex nyungc lingc ziex nyungc leiz naaic, mbuo mv zuqc ei, mv zeiz lorqc. Mbuo mv ei dongh ninh mbuo ziec, weic zuqc Yesu ninh ziec nzunc dorngx yietc liuz mi'aqv. Yesu zoux ba'gi yungh dorn ziec oc, mbuo mv zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec. Yiem loz-ngaengc waac maaih ziex nyungc dongh ninh mbuo Tin-Hungh ninh mbuo nyanc nyei jauv oc. Liuz naaic mbuo mv zuqc hnangv nor, weic zuqc ih jaax hnoi naaic mbuo buatc Tin-Hungh ganh gorngv zuqc mbuox jienv Bide oc. Bide gorngv, o, naaic yie mbuo nyanc mv duqv. Tin-Hungh gorngv, yie gorngv meih nyanc duqv, meih nyanc duqv oc. Mbuo buatc nyei. Mbuo buatc zinh ndaangc ninh mbuo gitv naaic, mbuo buatc Bide naaic ninh nyei maengc aqc gorngv bun ninh oc. Ninh caux jienv Baulo nor, ninh yaac caux mv deix mienh, mv deix Janx sienx Yesu Janx juangc nyanc nyei. Aav dangh wuov deix Janx-Yiutai taux daaih nor, ninh mv caux wuov deix juangc nyanc. Baulo hemx donx ninh oc. Mbuo buatc taux weic zuqc ninh zoux sic mv doix-diuc, zoux bun mienh oc lunc. Naaiv naaic mbuo buatc taux nqaengc nyei, weic zuqc Yesu zoux nyei gong weic hnangv yie gorngv leiz-latc fai gorngv leiz naaic, weic leiz naaic bun cing Yiutai Mienh caux Janx naaic mv fih hnangv oc. M'deix leiz-latc yie mbuo Janx-Iu naaic yie mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo buatc ninh mbuo zorng-zuqv yaac mv fih hnangv oc. Hnangv nor daaih za'gengh dongh deix leiz naaic dangv jienv ninh mbuo oc. Mv baac mbuo buatc mv daan gorngv ninh mbuo nyanc nyei leiz, ninh mbuo ziec nyei leiz mv fih hnangv hnangv. Mv baac weic zuqc Yesu daic liuz, ninh ziec nzunc dorngx yietc liuz. Mbuo buatc taux oc, ninh zoux ziec ga'naaiv mbuo mv zuqc ziec. Hnangv nor mbuo mv maaih naaic ziec ga'naaiv daaih dangv jienv mbuo mi'aqv. 16 yiemc ninh gorngv, Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mietc nzengc ninh mbuo i bung nyei win, bun i bung caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc, ziouc benx yietc fingx. Ninh gorngv eix leiz nor, Yiutai Mienh caux Janx naaic oix zuqc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc hnyouv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh oix zuqc maaih horpc hnyouv. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux, mv zeiz gorngv Yiutai fai Janx ih zanc naaiv benx yietc fingx Yesu nyei mienh hnangv nor nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, se gorngv mbuo mangc, se gorngv mbuo gengh hiuv duqv Ging-Sou nyei waac nor, mbuo buangh zuqc mienh dongh hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh nor, mv gunv gorngv mbuo mv buatc jiex, caux mbuo mv fih hnangv nyei fingx, mv baac gengh zuoqc nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv ei Ging-Sou fih hnangv nor, mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv yie mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo mv haih fih hnangv. Weic zuqc ninh mbuo mv buatc Ging-Sou, ninh mbuo mv sienx Ging-Sou fih hnangv. Sortv Ging-Sou nyei waac mengh nyei, mbuo mv sienx, mbuo mv ei naaic nor, mienh ei, maaih dauh mv ei naaic mv haih fih hnangv. Mv baac mv gunv gorngv haaix fingx mienh baac, se gorngv ninh mbuo ei jienv Ging-Sou nor, mbuo buatc fih hnangv nyei. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, zuiz naaic nqaeqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Oc, mv baac Yesu daic weic zuiz oc. Sienx kaux Yesu mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiutai Mienh caux Janx yaac fih hnangv nyei, haih bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nza'hmien. Ninh gorngv oc, hnangv nor nor, wuov nzunc hnoi ninh mbuo zinh ndaangc nor Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih. Mv baac ih zanc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zuqc sienx kaux Tin-Hungh se duqv njoux oc. Hnangv naaic oc, bun mbuo haih bungx laangc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Weic naaiv 17 yiemc gorngv, Giduc daaih zunh baengh orn nyei kuv fienx, mbuox meih mbuo dongh leih Tin-Hungh go nyei Janx, yaac zunh mbuox yiem nitv Tin-Hungh fatv nyei Yiutai Mienh. Mv deix Janx naaiv ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh oc, mv maaih kuv fienx. Mbuo jangx jienv oc, ninh gorngv, Baulo gorngv, mbuo mv maaih Ging-Sou, mbuo mv maaih oc liepc ngaengc waac, mbuo mv maaih ziex nyungc nyei oc. Ninh nor mbuo leih go Tin-Hungh nyei weic zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei lingc, haiz Tin-Hungh nyei leiz, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei. Mv baac nor naaic fatv nyei oc, Tin-Hungh nyei fatv ninh mbuo buatc Yesu Giduc naaic lorqc horpc zieqv duqv nyei. Mv gunv gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv fatv mv baac oc, maaih mienh camv corc mv sienx. Mbuo buatc yiem Lomaa Sou Baulo ninh gorngv, mbuo mv zuqc faaux gu'nguaaic lungh, mv zuqc njiec ga'ndiev ndau go lorz. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv oc. Mv daan gorngv Yesu daic liuz ndaangh daaih kuv fienx hnangv. Mv baac mbuo mbuoqc ninh, mbuo muangx ninh. Sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv mbuo gorngv deix waac nyei. Mbuo mienh nyei fingx naaic, meih sienx Yesu naaic, meih dorh deix waac daaih nzamc liuz nor, meih sienx Yesu mv zeiz oc. Meih longc nzuih nyiemc naaic jienv nyei oc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih. Naaic benx kuv fienx oc. Meih hnangv nor sienx naaic, meih nyiemc, meih mbuoqc, meih muangx, meih ei nyei hnangv nor. Yesu ninh gorngv jienv mengh oc, meih hnamv yie, meih ei jienv yie lingc zoux. So mbuo mv maaih gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo doix-dekc Yesu nyei waac naaic mv haih nyei hnangv nor. Mienh haih zoux naaic mv baac naaic mv doix-diuc Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Hnangv nor, se gorngv meih hnangv nor zoux nor, meih haih heuc ninh zoux Ziouv nyei oc. Mv baac setv mueiz ninh gorngv, mbuo gorngv, Ziouv, Ziouv aah! Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo, mbuo zoux orqv nyei mienh. Naaic jienv nyei, mbuo buatc Ging-Sou naaic ninh doix-diuc nyei oc. Weic naaiv ninh gorngv, 18 yiemc gorngv, weic zuqc Giduc bun mbuo yietc zungv Yiutai caux Janx duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh, mingh duqv taux zaangc Diex nyei nza'hmien. Mbuo buatc oc, naaiv naaic mbuo buatc taux nqaengc gorngv bun mbuo mangc taux oc. Mbuo buatc Tin-Hungh Singx Diex, Tin-Hungh Singx Dorn, Tin-Hungh Singx Lingh zoux nyei gong. Dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc oc, mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo oc, nzaaux nzengc mbuo, duqv Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv oc. Mv daan hnangv, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv dongh dangh oc. Liuz mbuo liuc leiz ziangh jienv mbuo nyei maengc, zuov taux mbuo nzuonx seix fai zuov taux Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo duqv caux Zaangc Diex yiem, yiem ninh nyei nza'hmien, duqv taux Zaangc Diex nyei nza'hmien oc, weic Singx Lingh zoux nyei gong. Yesu oc, ninh gorngv, yie mingh oc, yie liuc leiz dauh daaih yiem mbuo nyei ga'hlen, tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv zien leiz, bun mbuo haih sienx Tin-Hungh oc. Yiem naaiv baamh gen bun mbuo haih sienx taux daauh taux mueiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Hnangv naaic, nqa'haav laai oc, Janx caux Yiutai Mienh benx yietc fingx mi'aqv. Naaiv maaih deix mienh mbuo hoqc taux naaiv nor, ninh gorngv naaiv hnangv naaiv benx yietc fingx oc. E^fe^so Sou da'nyeic zaang mbuo buatc taux naaiv oc, 19 yiemc naaiv ninh gorngv taux, ninh gorngv, hnangv naaic, meih mbuo Janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Mbuo buatc ninh lorh ziex yiemc nyei gorngv oc, benx yietc fingx benx hmuangv doic, yietc fingx benx hmuangv doic. Weic Yesu zoux nyei gong, Yiutai caux Janx benx yietc fingx, fai gorngv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Naaiv gauh kuh muangx naaic hnangv nor. Mv zeiz nor mbuo gorngv lungh ndiev maaih ziex fingx yaac gorngv benx yietc fingx oc. Maaih leiz gorngv mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Yesu zoux nyei gong, Yiutai caux Janx benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Naaiv se mv zeiz gorngv oc, mbuo caux Janx naaic, naaiv maaih deix mienh ninh mbuo sienx jaav deix ninh gorngv ih zanc naaic mbuo benx I^saa^laa^en Mienh mi'aqv. Weic zuqc zinh ndaangc Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh, ih zanc Tin-Hungh ginv jiu-baang hnangv nor nor mbuo benx I^saa^laa^en Mienh mi'aqv, mbuo tiuv I^saa^laa^en Mienh mv zeiz oc. I^saa^laa^en Mienh ih zanc da'maaih nyei. Ih zanc Tin-Hungh liepc nyei jiu-baang oc, naaic mv zeiz I^saa^laa^en Mienh. Naaiv naaic bun mbuo buatc taux naaic nqaengc nyei nyei naaiv. Mbuo jiu-baang naaic mv zeiz I^saa^laa^en Mienh. Mbuo Janx naaic mbuo mv zeiz I^saa^laa^en Mienh. Mv baac mbuo caux ninh mbuo naaic haih benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Fai gorngv mbuo nyei fingx caux Janx nyei fingx naaic benx nduqc fingx oc. Jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv tiuv I^saa^laa^en Mienh. Mv baac I^saa^laa^en Mienh, Yiutai Mienh oc, haih benx jiu-baang. Naaiv eix leiz hnangv nor, haih benx jiu-baang weic sienx kaux Yesu. Mv fingx mienh nor, dongh ninh mbuo zinh ndaangc Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih, mv baac ninh mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo caux mbuo haih benx yietc fingx, haih benx sienx Yesu mienh nyei fingx, fai gorngv tin-dorngh nyei baeqc fingx, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, 20 yiemc ninh gorngv Tin-Hungh bun meih mbuo bangc, ninh gorngv bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Giduc Yesu zoux biauv-gorqv gauh longx, gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Jiu-baang fai gorngv sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh nyei baeqc fingx se Tin-Hungh nyei singx dinc oc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Tin-Hungh zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Maaih eix leiz gorngv mbuo benx Tin-Hungh dorngh nyei baeqc fingx weic mbuo sienx gong-zoh caux douc waac mienh zoux nyei zorng-zengx. Ninh mbuo buatc liuz, ninh mbuo fiev cuotv daaih, mbuo sienx kaux ninh mbuo oc. Ninh mbuo zoux naaiv eix leiz hnangv nor, mbuo bangc taux gong-zoh caux douc Tin-Hungh waac mienh, mbuo bangc taux ninh mbuo zoux zorng-zengx, bangc taux ninh mbuo njaaux mbuo nyei waac hnangv nor. Gong-zoh caux douc waac mienh zoux zorng-zengx taux Yesu Giduc. Ninh zoux mv kuaaiv la'bieiv oc. Yesu zoux gorn-ndoqv nyei gorn aac. Naaiv eix leiz hnangv nor, Yesu naaic ninh zoux gorn-ndoqv nyei gorn. Yietc norm biauv naaic bangc mv kuaaiv la'bieiv zoux cih cunx ndorqc. La'bieiv naaic nor, ninh mbuo zorqv mv kuaaiv la'bieiv an jienv nor, ziangh norm biauv bangc mv kuaaiv la'bieiv, ndorqc bangc mv kuaaiv la'bieiv, mangc hnangv nor zoux oc. Maaih eix leiz gorngv oc, yietc zungv mbuo nyei maengc naaic, yietc zungv nyungc-nyungc naaic bangc kaux Yesu. Bangc kaux Yesu yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. 21 yiemc ninh gorngv Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daaux jienv, yaac ceix jiez daaih benx Yesu nyei singx dinc. Nyungc-nyungc oix zuqc bangc kaux Yesu. Jiu-baang oix zuqc bangc Yesu zoux gorn-ndoqv. Ziouv nyei singx dinc, yiem mbuo haaix nyungc oc, naaiv ninh singx dinc haaix nyungc? Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 19 yiemc, Baulo ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Horpc zuqc hiuv nyei. Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc. Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv zeiz mbuo ganh nyei oc. Tin-Hungh longc ninh nziaamv maaiz mbuo daaih. Mbuo nyei sin naaic mv zeiz mbuo nyei. Tin-Hungh nyei singx dinc oix zuqc cing-nzengc nyei. Ninh gorngv eix leiz nor, Giduc bun norm biauv nyei nyungc-nyungc daaux jienv, yaac ceix jiez daaih benx Ziouv nyei singx dinc. Tin-Hungh longc mienh camv nyei daaih benx ninh nyei sin, liepc daaih oc benx ninh nyei sin, benx Singx Lingh nyei dinc. Mbuo jangx duqv yiem wuov ginv lungh ndiev nyei oc, ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, cing-nzengc nyei dorngx, mbuo buatc oc, Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec daaih. Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec naaic bun cing baeqc fingx hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc oc, njang-laangc nyei Tin-Hungh njiec daaih oc. Mv gunv gorngv yiem mbuonx fai yiem haaix nyungc oc, yiem cing-nzengc nyei dorngx, bun baeqc fingx zieqv duqv gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Ih zanc oc, Singx Lingh caux mbuo yiem. Mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc, bun cing gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Weic naaiv sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Maaih camv nyei mbuo mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Maaih camv nyei mbuo nyei hnyouv ngaengc jienv doix-dekc Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mv bun Singx Lingh gunv mbuo hnangv. Meih mbuo kaux ninh ziouc duqv caux yietc zungv kaux ninh nyei mienh ceix jiez daaih benx norm Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Mbuo benx Tin-Hungh nyei singx dinc, Singx Lingh oc, benx Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Tin-Hungh bun sienx Yesu mienh gapv jienv benx yietc norm sin, yietc norm singx dinc, juangc jienv gapv benx yietc norm singx dinc bun Singx Lingh yiem. Ninh gorngv eix leiz nor, yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, Singx Lingh njiec daaih yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ih zanc oc, Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo mouz laanh sienx ninh nyei mienh nyei hnyouv. Naaiv mbuo buatc buangv nzengc Ging-Sou. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 7 yiemc, Lomaa Sou 5 zaang 5 yiemc, 8 zaang 9 yiemc, 11 zaang, Da'yietv Ko^lin^to Sou 2 zaang 12 yiemc, Gaa^laa^tie Sou 3 zaang 2 yiemc, Gaa^laa^tie Sou 4 zaang 6 yiemc, Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 24 yiemc, Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 13 yiemc. Tin-Hungh Singx Lingh yiem Yiutai Mienh caux yiem Janx nyei mienh, yiem ninh mbuo hnyouv. Mbuo haih benx oc yietc fingx mienh weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong, weic zuqc Yesu zoux nyei gong, weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong, weic zuqc Tin-Hungh Zaangc Diex zoux nyei gong, Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, mbuo oix zuqc jangx jienv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei maengc hnangv haaix nor. Mbuo yaac zuqc jangx jienv oc, Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux mbuo, njoux mbuo yiem mbuo nyei zuiz, weic ninh hnamv gorx mbuo, ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo, bun mbuo dorh mbuo nyei maengc daaih oc. Mv zeiz gorngv ninh njoux mbuo daaih bun mbuo guangc mbuo nyei maengc. Ninh njoux mbuo nyei maengc daaih bun mbuo zoux kuv sic gan longx Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo maaih zengc njiec ziangh hoc. Weic Yesu zoux nyei gong oc, mbuo mv gunv gorngv mbuo benx Yiutai fai benx Janx, mbuo benx Yesu nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, benx yietc nyungc fingx, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, ziex joux waac gorngv daaih dongh wuov nyungc eix leiz, benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, benx yietc fingx, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Yietc fingx nyei eix leiz. Eix leiz se dongh naaiv oc. Yietc fingx, mbuo benx yietc fingx nyei eix leiz dongh naaiv. Ziex fingx mienh, ziex fingx mienh haih benx yietc fingx, tin-dorngh nyei baeqc fingx, weic Yesu zoux nyei gong, weic ninh mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, weic Yesu nyei nziaamv. Ziex fingx mienh haih benx tin-dorngh nyei baeqc fingx weic Yesu Giduc. Mbuo mangc oc, se gorngv mv maaih Yesu nor, mv gunv fingx ndongc haaix faix, fingx ndongc haaix, deic-bung ndongc haaix faix baac, yietc fingx caux yietc fingx naaic weic zuiz oc, weic zuiz oc, zoux nyei gong, weic zuiz mv maaih yietc fingx mienh haih horpc doic. Zuiz naaic bun mbuo fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh mv horpc doic. Zuiz naaic bun yietc fingx mienh mangc aiv yietc fingx mienh. Zuiz naaic bun yietc fingx mienh ki yietc fingx mienh. Zuiz naaic hnangv nor zoux. Mv baac kungx Yesu Giduc zoux nyei gong bun ziex fingx mienh haih benx yietc fingx, tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mv daan gorngv yiem naaiv baamh gen haih juangc jienv fu-sux, yiem tin-dorngh mbuo yaac mv gunv gorngv haaix fingx mienh, haaix nyungc waac haih gapv zunv yiem tin-dorngh haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Ih zanc mbuo mv gunv gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung, benx haaix nyungc mienh fai Janx, benx Yiutai Mienh fai benx Janx, ei I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo buatc mbuo Iu-Mienh aeqv, mbuo benx funx benx Janx. Mbuo yietc zungv weic sienx kaux Yesu Giduc benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, benx yietc fingx Yesu nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv naaic gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv oc. Hnangv Baulo gorngv mbuox E^fe^so Zingh nyei Janx, zinh ndaangc meih mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mv baac ih zanc mbuo sienx kaux Yesu, mbuo duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo Iu-Mienh gauh fatv oc, mbuo gengh laengz zingh gorx Tin-Hungh mv fungc aqv. Zinh ndaangc naaic mbuo mv hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv, mbuo zaangc zienh, mbuo zaangc nyungc-nyungc. Mv baac ih zanc mbuo haih duqv nzuonx daaih zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh oc, yie se Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei fai? Benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, gauh jienv jiex benx Meiv Guoqv nyei baeqc fingx fai Taiv-Guoqv nyei baeqc fingx fai Laauh Guoqv nyei baeqc fingx fai Zong Guoqv nyei baeqc fingx fai Faac Guoqv fai Ying Guoqv nyei baeqc fingx. Maaih mienh ninh mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo benx fingx, benx fingx, ninh mbuo daaih daaih benx a'hneiv. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuox mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx naaic gauh jaaix jiex benx nyungc-nyungc nyei fingx. Zinh ndaangc yie duqv benx Meiv Guoqv nyei fingx nor, benx ninh mbuo citizen, benx ninh mbuo baeqc fingx nor, yie a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Yie zorqv nyei biux daaih ndiux jienv njongc, siou jienv gorngv, Ov, yie benx Meiv Guoqv baeqc fingx nor. Ziangh hoc jiex lauh daaih oc, ninh haiz mv ganh nyungc mi'aqv. Mv baac yie oix bun mbuo oc, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx naaic, mv gunv ziangh hoc ndongc haaix lauh, jaa lauh jienv mingh, jaa zuov duqv mangc taux gorngv mbuo oix caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh, benx ninh nyei baeqc fingx. Mbuo buatc cing nyei oc, Yiutai Mienh caux Janx fingx-fingx lungh ndiev mienh haih benx yietc fingx, tin-dorngh nyei baeqc fingx, Yesu nyei mienh. Mbuo maaih Singx Lingh njiec dingc oc, bun cing gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx tin-dorngh. E^fe^so ninh gorngv Tin-Hungh njiec dingc. Mv daan gorngv Tin-Hungh longc Singx Lingh njiec dingc hnangv, Tin-Hungh bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei fuqv, nyungc-nyungc nyei fuqv bun mbuo. Yesu mienh, meih mbuo duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Meih mbuo sienx kaux Yesu liouc nyei nziaamv, sienx Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz ninh aengx nangh daaih. Zinh ndaangc mbuo mv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv, mbuo zaangc zienh. Mv gunv gorngv mienh longc buoz diu doz waac fiev daaih an jienv njongc mbuo yaac zaangc. M'deix naaic mv maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo. Mv baac ih zanc mbuo nzuonx daaih haih sienx kaux Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo nyei hmuangv doic hnangv gorngv nor, mv duqv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Mv baac mbuo ih zanc oc, mbuo nyei hmuangv doic haih nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Zinh ndaangc mbuo mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ih zanc mbuo nzuonx daaih haih benx Tin-Hungh nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh, mv baac ih zanc mbuo haih nzuonx daaih zaangc Ziouv. Zinh ndaangc mbuo maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx, mv baac ih zanc mbuo haih nzuonx daaih maiv lamh hnamv, maiv lamh kaux yiem Yesu. Mbuo haih caux Tin-Hungh, zinh ndaangc mbuo caux Tin-Hungh zoux win-wangv weic zuqc mbuo mv muangx ninh waac. Ih zanc weic Yesu Giduc mbuo zuqc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv maaih baengh orn. Naaiv mbuo buatc taux mbuo naaic benx Janx. Baulo ninh gorngv mbuo naaic Janx naaic mbuo hnangv nor, mbuo nyei Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo gengh maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo hiuv duqv taux naaiv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en. Meih ginv zinh ndaangc ginv Yiutai Mienh, ginv I^saa^laa^en Mienh daaih benx yietc fingx, bun lungh ndiev mienh mangc taux ninh mbuo nyei jiu tong caux Ziouv, bun ninh mbuo haih mingh lorz Tin-Hungh. Zaangc Diex, mv baac camv nyei mv fingx mienh ninh mbuo leih go Ziouv, ninh mbuo guangc Ziouv, ninh mbuo ngaengc Ziouv. Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih liuz, meih liepc jiu-baang. Ih zanc meih longc jiu-baang bun mienh ga'nyiec mienh mangc taux jiu-baang, bun ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo jiu-baang mienh hnangv nor caux Ziouv jiu tong, bun ninh mbuo haih buatc taux Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo Janx yaac haih duqv benx Ziouv nyei hmuangv doic. Yie mbuo hiuv duqv gorngv zinh ndaangc yie mbuo mv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc weic Yesu Giduc zoux nyei gong, Zaangc Diex, zinh ndaangc yie mbuo mv zeiz Ziouv nyei mienh, mv baac ih zanc yie mbuo haih benx Ziouv nyei mienh weic Yesu zoux nyei gong. Yie mbuo ziex dauh mienh zinh ndaangc yie mbuo gengh mv maaih hmuangv doic, mv maaih lamh kaux, mv maaih lamh bangc. Mv baac ih zanc yie mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv yie mbuo, maaih tin-dorngh Zaangc Diex cau fiem taux yie mbuo, maaih Singx Lingh zanc-zanc nzie jienv yie mbuo, bun yie mbuo gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv. Yiem sic mbu'ndongx, Zaangc Diex, mv zeiz gorngv yie mbuo mv maaih sic, sienx Yesu mienh mv maaih sic, mv zeiz. Sienx Yesu mienh yaac maaih sic fih hnangv nyei. Mv baac yiem sic mbu'ndongx yie mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv mbuo, yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx haic. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo mangc mv duqv maaih hnoi yie mbuo haih yiem Ziouv nza'hmien benx meih nyei baeqc fingx, yiem meih nza'hmien ceng meih taux maanc gouv maanc doic, weic zuqc meih gengh puix duqv. Meih mv daan meih zeix yie mbuo daaih, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Meih aengx liuc leiz bun yie mbuo caux meih yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo gengh hnamv zaaic Ziouv nyei en zingh naaic gengh longx haic, bun yie mbuo mouz laanh mienh dongh maaih qiex maaih qangx ziouc mbenc jienv yie mbuo nyei maengc, kauv yie mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax yie mbuo gengh benx Ziouv nyei baeqc fingx nyei fai. Hnangv yie naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, maaih camv nyei naaiv deic-bung ninh mv zeiz Meiv Guoqv nyei baeqc fingx. Zaangc Diex, mv baac ninh mbuo yiem naaiv duqv nyei, mv baac ninh mv zeiz Ziouv baeqc fingx. Maaih ziex dauh, Zaangc Diex, ninh mbuo maengc ninh mbuo hnamv jienv gorngv daaih ninh mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx fai ni? Mv baac ninh mbuo mv maaih mbiuv, mv maaih haaix nyungc gorngv zorng-zengx gorngv ninh mbuo benx Ziouv baeqc fingx. Ninh mbuo nyei maengc mv maaih haaix nyungc goiv yienc, mv maaih Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv mbuoqc Ziouv nyei waac, mv muangx Ziouv nyei waac, mv caux Ziouv jiu tong, mv maaih nyungc mbiuv gorngv taux ninh mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Bun ninh mbuo ganh kauv ninh mbuo ganh nyei maengc. Hnangv Baulo gorngv nor, kauv ganh nyei maengc mangc gaax ganh se yiem Ziouv nyei fai. Hnangv naaic liuz bun ninh mbuo hiuv duqv, weic zuqc maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx, ninh mbuo kauv liuz ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, zuov jienv Ziouv daaih fai zuov jienv ninh mbuo buangh Ziouv dongh ninh mbuo nzuonx seix ziangh hoc. Yie mbuo daaih duqv caux Ziouv yiem. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen.